Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing Jrai New Free mơthưr, krăp anih kơ plơi kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ră ruai, ayŏng adơi ta mơ̆ng anih huyện Phú Thiện, ră ruai rai kơ tơlơi ƀing Yuan lah wa ñu. Yuan ñu lĕ gih kiăng mă lŏn ala gih ñu lĕ. Ƀing gih blah mơ̆ ƀing gih ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi ñu pơhiăp anŭn ta blah đưm đă ra rau ta blah mơ̆ kơ ñu wa, tui ñu wa ñu ih ƀuh. Ta blah mơ̆ kơ ñu, ƀôdah ñu nao blah ta. Ta blah lĕ, ta blah lĕ. Snei wa ñu. Ñu ƀuh yơh dŏ hơdră anŭn dŏ lač blah anŭn ƀuh yơh. Si dŏ hơdră blah si kơ pia ñu ƀuh lĕ êlan tơlơi dưi kơ ñu wa ñu. Anŭn msĕ si bi hmô hŏ. Drơi anai, ih đê drơi lĕ gơ̆ ñu pia thiểu số ah. Ƀiă mrô, ƀiă mnuih kơ ñu lĕ anai. Ñu lač. Anai, mă kơđeh anai drơi, sa, dua, tlâo, pă, rơma. Anŭn Yuan čang blah. Bi Yuan lĕ, ƀuh ƀŭk anai, ƀuh yơh Yuan. Ƀuăč, ƀuăč sĕ dŏ hluăt sang eh anai Yuan. Ih ƀuh yơh, anŭn ñu čang blah. Ƀiădah bi kơ gŭ tơlơi blah lĕ, drơi mâo blah ñu ôh. Ih ƀuh, djăp anôk arăng ur krao, djăp anôk arăng mă wĭt lŏn čar. Hlơi ih ƀuh nao blah. Sĕ Kosovo, djŏ mơ̆. Lực lượng NATO nao blah. Lực lượng dŏ Liên Hiệp Quốc nao blah. Dŏ ih mâo ƀuh yơh. Snăn mơ̆ drơi hrơi anai. Si ngă drơi ngă đơn dŏ ñu pia anŭn gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc drơi tố cáo cộng sản ngă jhat kơ drơi đaŏ Aê Diê. Mă lŏn ala ih djuh drơi, čăm biêng pưk sang tơ ƀuôn Lê Bê, ti phường Ea Tam, leh tơ ƀuôn Ea Mtă, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Ya dŏ drơi ngă đơn. Drơi yêu cầu Cộng sản Việt Nam chấm dứt. Leh drơi báo cáo cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc. Brơi Liên Hiệp Quốc nao trừng trị ñu, ƀu djŏ drơi ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, bi dŏ ñu čang blah lĕ, ñu dlăng drơi thua lĕ mă kơđeh. Ih mă kơđeh kah thua mơ̆n dih, ngày 11 tháng 6 nao leh. Ih ƀuh yơh, mơnah leh mơ̆n anŭn. Drơi mâo thua ôh ƀă. Ñu pia cao nguyên arăng lač Montagnard ah. Arăng huĭ số 1. Mâo mâo hlăp ôh, ih ƀuh Fulro. Dơ̆ng mơ̆ng Dak Lak, Gia Lai, Pleiku, Kon Tum, Lâm Đồng. Truh čar Mi nao, ih ƀuh yơh wa. Tar ƀar ih. Tar ƀar. Truh čar Mi dih, nao tuč, ih ƀuh, Việt Nam arăng lač dih. Snăn yơh jih jang tơlơi Yuan lač ñu lač mang. Tơdah drơi mơnah, tơdah drơi blah, ăt găl mơ̆. Djŏ drơi nao blah Hà Nội ôh, drơi blah ti cao nguyên. Drơi nao blah Hà Nội ăt găl mơ̆. Kơ yua yơh ngă ñu bi mdjiê drơi leh. Sĕ Israel lui anai, hlơi ñu nao blah. Syria ñu nao blah mơ̆. Liban ñu nao blah mơ̆. Leh anŭn Iran ñu nao blah mơ̆. Ih ƀuh yơh. Hezbollah ñu nao blah mơ̆, ñu blah jih, ñu uañ tăm, ñu nao plĕ bom. Ƀiădah yơh ngă phung anŭn ngă kơ ñu hlâo. Phung anŭn yơh tiếp tay kơ Hamas ngă kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ drơi. Drơi mâo mâo deh phiơr, mâo deh phiơr nao đầu não ñu dŏ gốc cộng sản ñu Hà Nội dih drơi nao plĕ bom. Arăng mă ăl kơ drơi ôh, ñu ngă kơ drơi hlâo. Ih ƀuh yơh, ñu hrăm djiê drơi. Snăn yơh dŏ tơlơi ñu lač. Ñu čang kơ tơlơi blah. Blah lĕ djŏ drơi ôh blah, mĭt wa khua mduôn Liên Hiệp Quốc mram blah ñu. Yua anŭn yơh bản báo cáo đuaĭ nao, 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 nao. Nao, grăp blan đĕ. Grăp mlan, grăp mnĭt mông. Msĕ si hrơi anai lah wa ñu. Tơkrah ƀuôn Čư̆ Rơngiao tăm ih dŏ rŭng video kâo dŏ đăng anai. Ră anai. Digơ̆ dŏ ƀĭk ƀĭn, guah kơnuih. Jing hrơi juh anai jing. Guah kơnuih hrơi juh anai. Sang ih krĕč gơ̆ mă leh krĕč gơ̆ mô̆ gơ̆ mĭ guôn tăm yơh, nao khă gơ̆ lập biên bản tơ anŭn tăm yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀu ñu mơ̆ lač lŏ čang blah. Ñu nao blah nao mdjiê anŭn, ih ƀuh yơh. Công an tring, ƀơi anŭn, digơ̆ mčhŏng blŭ ôh kuai dlăng video. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Yuan klin anai. Hơdră ñu ngă lĕ, Yuan lač vừa ăn cắp vừa la làng. Sĕ si miêu anŭn, ñu eh, ñu dơr hĕ, arăng thâo ƀuh ôh. Ñu lač ñu mơ̆ ngă jhat ôh, ƀiădah video kŭn đăng mâo lĕ. Arăng mâo jih lĕ. Ih ƀuh yơh, dŏ mrâo anai tăm ih hrơi anai yơh. Guah anai tăm yơh, ñu lập biên bản ñu brơi mdei, dah mâo mdei ñu mă krư̆. Hlăm anŭn wăt hơwaih hmŏk. Mĭ pem. Leh anŭn wăt pôlis huyện, pôlis xã, lu yơh tơ ñu, pôlis tỉnh yơh. Mă ai mtam yơh, ƀuh yơh. Snăn ñu nao, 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 brơi gơ̆ mjưh mdei đaŏ. Kơ ta đaŏ mă krư̆ yơh ñu lač. Ih ƀuh yơh, snăn digơ̆ huĭ snăk. Snăn yơh jih jang tơlơi Yuan klin čang blah. Ih hlâo ih dơi. Brơi ñu kăp dlăng. Blah ih hlâo ih dơi. Blah kơ ñu wĭt, ƀiădah djŏ ih dơi dŏ ôh blah. Ñu pia lực lượng Liên Hiệp Quốc mram blah. Yua anŭn drơi mơĭt dŏ kơ ñu pia bản báo cáo kơ Liên Hiệp Quốc arăng xem xét jih jang tơlơi ñu ngă. Tơdah ñu mâo gưt ôh arăng sơnah nao tơlơi hlơr arăng blah. Lĕ tơ anŭn, sĕ snăn kơ ƀing pul. Snăn wai. Bơni ih lu. Yua anŭn ih ƀuh leh kơ tơlơi anai lĕ ñu mĭn blah lĕ tui ñu, ñu mĭn đĕ. Yơh leh. Samơ̆ pih pang bruă anŭn ta blah lĕ blah lĕ mơ̆n. Yơh leh. Yua kơ či ƀai ta blah ñu. Lăm lơ 11 blan Năm tơm dih. Yơh lĕ. Jing tơlơi anŭn jing ta blah ñu lĕ jing hă anai lĕ. Tơm anŭn ñu pơdjai ta anai ta ƀuh mơ̆ng rup ôh. Yơh lĕ. Ƀu hmâo công khai ôh, ƀu hmâo lên tiếng ôh, anai Jrai ƀai djai, djai tơm anai ñu pơdjai, ñu pơdah anŭn Yuan anai đôč djai. Sa. Dua dơ̆ng lĕ kơ abih bang bruă ñu lĕ, ñu lĕ phŏng tơlơi soh ta dơ̆ng soh ñu lĕ. Ñu hmâo soh ñu lĕ. Yơh lĕ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tơlơi blah ră anai ră anai ƀuh đah dong. Tơlơi ƀôn sang ta lĕ khôn kơ ta lĕ, hlâo ta kiăng nao, ƀơi anŭn kâo lăng anŭn khôn hai kơ ta. Ană ƀôn sang mơ̆ ta ñă Dega. Hlâo kơ nao, mơsĕ ta lĕ quảng cáo ƀơi hlâo. Quảng cáo hlâo. Quảng cáo hlâo. Dah rup hlâo. Ih ƀuh ƀơi Yuan ñu blah Mi blah Prăng, ƀuh ñu quảng cáo hlâo, hmâo. Hmâo. Dăp ñu dih. Dăp. Ƀing ñu yua xâm lược anŭn, anŭn yơh. Bơ anai hmâo xâm lược ôh anai. Chống tăm yơh. Ƀing anŭn ñu yua đảng độc tài anŭn. Công khai yơh, công khai yơh. Tuyên bố tăm yơh, ih lăng anai. Tuyên bố tăm yơh. Brơi video chụp quay tăm yơh, yang hă. Găp ih nui djuai pul, khua pô mtô, pô mtô. Ih ƀuh yơh. Ră anai ñu mă lăn hmei jih laih. Ñu dŏ biêng pưk biêng sang hmei. Ñu kăm khă hmei đaŏ Aê Diê. Hmei mơ̆ lŏ dưi chịu đựng ôh. Hmei mơ̆ lŏ dưi tŭ, mơ̆ lŏ dưi gưt ôh, hmei mơ̆ lŏ ar jing hlŭn. Hmei nao yơh, lăng ayŏng adơi hmei. Khua pô mtô. Pô mtô pioh mông hmei đa. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn, ala čar êngao, tač êngao. Anai ih ƀuh mơ̆ ayŏng adơi hmei, ih ƀuh mơ̆ hă Yuan ngă kơ hmei. Anai hmei mơ̆ lŏ dưi gưt, mơ̆ lŏ dưi tŭ hmei nao yơh. Ti khủng bố anŭn, ih ƀuh yơh. Lĕ ti anŏ năm nah, nah Yuan tŭk pĕt tơdeh. Yua an ninh xã anŭn năm nah. Ih ƀuh yơh, năm blah anŭn čuh sang. Phung đầu não ñu chỉ huy, anŭn čăm ƀôn iăm tă anŭn. Ih ƀuh yơh, čoh jơ̆ng čoh ngăn. Khủng bố mơ̆, mơ̆ djơ̆ khủng bố. Sĭt hŏ khủng bố. Anŭn Amrik lĕ mơ̆ djơ̆, jih jang lĕ mơ̆ djơ̆. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn ih ƀuh yơh. Ih lăng điêt đôč, gửi thông điệp cho thế giới biết. Snăn yơh năm blah anŭn ih ƀuh yơh. Bơ ih čang blah ih dih lĕ, tơhmô đương đầu. Djơ̆ drơi ôm blah sĕ kơ lĕ kơnuih anŭn ƀă ñu. Liên Hiệp Quốc mra năm blah. Yua anŭn bản báo cáo drơi ih jih djăp blah. Hmâo laih. Dơ̆ng mơ̆ng ñu mơnah blah hrơi 11 anŭn năm, si ih ƀuh ƀă ñu. Djơ̆ mơ̆. Aduôn ai laĭ, brơi ih bi mpŭ. Pô phŭn pô lŏn anai. Kơ ană Đêga čư̆ čang jing pô phŭn lŏn. Người bản địa. Ƀu djơ̆ ih ôh. Si laĭ mơ̆ hmâo ñu laĭ. Yơh. Hrơi 27 mlan 7. Anŭn yơh. Lŏ hrơi 15 tih lŏ lŏ mơ̆. Ƀuh yơh. 15 dŏ mlan anai anai. Lŏ lŏ mơ̆. Djơ̆ laih. Si ngă. Anŭn jing drơi ƀuh kơ tơlơi dŏ aduôn ai lŏ lač dơ̆ng mơ̆. Djơ̆ laih. Lŏ lač kơ ñu tơ anŭn jing ăt msĕ mơ̆. Aduôn ai laĭ ih hngah kơ ñu jing mơnuih pô lŏn pô čar. Hmei rất lo ngại. Ih ƀuh yơh. Lŏ anŭn biêng pơkŏ Yuan yơh tŭ. Hmei rất lo ngại. Yang ngă arăng ƀuh laih. Ih đê jing pô lŏn pô čar ti ala dăp ngư čang mơ̆ djơ̆ Yuan ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ƀing Yuan ñu hngah. Ƀing ñu hngah msĕ snăn. Mơ̆ djơ̆ ôh, hlơi lŏ djơ̆ lĕ. Anŭn aduôn ai hngah mơ̆ boh blŭ ñu anŭn. Si aduôn ai laĭ, ih lăng tơ anai. Aduôn ai laĭ msĕ snei. Liên Hiệp Quốc laĭ. Đặc phái viên Liên Hiệp Quốc laĭ. Ñu mơ̆ thâo blŭ. Yang ngă kơ tơlơi ñu kơtư̆ juă drơi. Kơ tơlơi ñu plah mă lŏn ala djuh drơi. Anai msĕ si tơ anai. Si aduôn ai laĭ, drơi ƀuh yơh. Arăng lŏ lač dơ̆ng. Si ngă, kơ tơlơi ñu hngah, kơ drơi jing mơnuih pô lŏn. Ih ƀuh yơh. Drơi, ană Đêga čư̆ čang jing pô lŏn pô čar. Ih mơ̆ dưi kơtư̆ juă ôh. Ih mơ̆ dưi ngă čăt ƀai ôh, arăng laĭ. Ƀiădah si ñu laĭ. Anai, tơ anai anai. Báo cáo viên đặc biệt của Liên Hiệp Quốc quan ngại việc chính phủ Việt Nam không thừa nhận khái niệm Đêga là người bản địa. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Yuan klin. Rất quan ngại. Dŏ tơlơi ih hngah. Ngày 27 tháng 7 mơ̆n dih. Hrơi anai ră ur dih. Snăn ka blah ôh anai. Blah dah hmei blah lĕ. Tuh mơnah blah prong. Phao siam. Bắt đầu si ngă ih ƀuh ƀă ñu. Tơdah djai lu mơ̆ng tơñar. Liên Hiệp Quốc trŭn yơh. Kơsung yơh lah. Kơsung blah yơh. Ih kăp lăng ih lĕ kơ luar. Anŭn ta ih čang blah djơ̆ hmei ôm blah. Ala čar rŏng lŏn srăng blah ih yua tơlơi ih kơtư̆ juă djơ̆ mơ̆ ƀă ñu. Snăn gơ̆ tơlơi blah ƀă ñu. Ƀiădah ñu kiăng blah ta anŭn arăng ta hmâo phao tơ ñu dih. Ơ lah. Jing arăng mơ̆ pơngă brơi kơ ta dong. Pơgang brơi kơ ta. Drơi tức là sĕ si ñu pia anŭn. Drơi bi dah tơlơi ngă. Brơi ñu wĭt, brơi ñu đuaĭ. Ƀiă ñu lŏ bi mdjiê drơi, drơi suôt ñu. Ñu bi mdjiê drơi anŭn lĕ hmâo bằng chứng rõ ràng sĕ tỉnh Kosovo. Ñu bi mdjiê mơ̆ mơ̆ mdơi ôh Liên Hiệp Quốc hrĕ bi mdjiê ñu yơh. Yang ngă arăng can thiệp jing. Dah arăng mơ̆ can thiệp drơi djai jih yơh. Snăn tơdah ñu čang blah, hai lâo dơi djơ̆ drơi ôm blah. Quốc tế mra blah ñu, cô lập ñu, brơi drơi lăng, sĕ snăn. Bi Mi lĕ, Mi laĭ lĕ kơ drơi. Mi mơ̆ lui tha drơi ôh. Yua đưm ơi yă ta djai yua kơ ñu laih. Yua laih. Yua đưm dih ơi yă drơi tuh rah čah klang kơ yua Amrik, Amrik mơ̆ mơ̆ lui drơi ôh. Yua laih. Kâo tŭ lač lu blư̆ tơ anŭn. Yang ngă, drơi ƀuh kơ tơlơi anŭn jing djơ̆ ih dih. Anŭn yơh. Drơi đưm dih, khan yang ƀuôn drơi phung Fulro. Si ngă. Dŏ ti djeo Amrik yơh. Sung blah Cộng sản Việt Nam. Ngăn chặn mơ̆ brơi Cộng sản hrơi juă jơ̆ng tĭ la tăp ngĭ čang. Snăn ñu ăl snăk. Snăn yơh jih tơlơi anŭn. Amrik ñu ƀuh laih dŏ anŭn. Amrik lač laih. Dŏ anai yơh jing, si ngă. Kơ tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin dŏ bi mdjiê djuai ania Đêga, kơ yua mơ̆ng phŭn, mơ̆ng nguyên nhân dŏ anai. Ƀuh ñu lač. Công nhận những đóng góp của những người Thượng đã chiến đấu trung thành và dũng cảm với lực lượng Amrik, Hoa Kỳ trong chiến tranh Việt Nam và những người tiếp tục bị ngược đãi ở Việt Nam do mối quan hệ này. Ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi jhat ƀai hrơi anai. Kơ yua kơ tơlơi drơi dŏ tơ iâu Amrik. Sung blah Cộng sản. Arăng mơ̆ lui dŏ ôh, arăng ru, arăng pă kâo laih. Ih ƀuh yơh, snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Ih čang blah mơi, mơ̆ djŏ mơi ôh. Amrik srăng hrơi. Mơi thơ̆ng laih dưi ñu drơi. Ƀiădah lĕ, arăng mơ̆ ngă ƀai dưi ñu ôh. Sĕ kâo lač ñu mă ruăt anai, ñu hơbŭk anai dưi ñu yơh. Arăng mơ̆ ngă ƀai anŭn ôh, arăng ngă ƀai mơkăn. Arăng ngă ƀai mơkăn, sĕ ñu pia dŏ tơlơi găl anŭn. Mơnuih điêt lĕ ñu dŏ tơ dlông. Boh tâo lĕ tơkrah, ñu pơklŭng, ƀu dŏ ñu pia thế lực anŭn, tơlơi găl anŭn. Ñu klư̆ mă ƀiă boh tâo juă yơh mơnuih tơgŭ, ƀu tơgŭ lĕ mơnuih mơduôn laih, 70 tuổi, 80 tuổi laih ñu. Tang ñu ƀiădah ñu mơ̆ mâo thế ôh, snăn yơh. Anŭn yơh hrơi anai. Sapăn rơbâo laih ñu, ta lĕ yua lợi thế ta đai, tơlơi găl. Thế và lực, snăn yơh. Drơi hrơi anai ñu pia dŏ hưn hŏ aduôn ai. Mơ̆ djŏ drơi ôh blah, djŏ drơi ôh čăm biêng. Aduôn ai srăng čăm ñu kơ yua ñu mă lŏn drơi. Yua ñu kăm gah nao Aê Diê, yua ču pưk sang drơi, msĕ snăn. Snăn Cộng sản anai, ih kăp lăng, ih lĕ kâo luar, snăn wa ñu. Bơni ih lu mĭ bang mĭt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ih sem lăng tui ayŏng adơi kơmơi ruă ruê, anai hlâo jing mông laih, mơ̆ng mơnit mông, đơ̆m đung lu hloh dơ̆ng, hăng ană ƀuôn sang sem lăng, kơmơi mơdah, tơlơi phrâo krăp anai mông. Bơni mĭ bang. Lač jăk lu.